Alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur jok Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih icanin tiang pelungguh nikmat demi nikmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut leq dalem Al-Qur'an, "La tuhsuha," ndeq tiang bau itung ruen nikmat Allah. Maka disebutkan di dalam riwayat nike kembeq bilang tuan guru pidato tidak bersyukur. Yaq ceramah, yaq bace khutbah, mbe jaq taoq tuan guru, kiai, ustaz yaq pidato, ndeq uwah lupaq keiraq bersyukur. Karena disebutkan bahwasanya yaq di akhir zaman, yaq dateng jelo kiamat nike, sere toaq dunie, sere lueq dengan ndeq tao bersyukur. Maka tiang pelungguh serminan diriq tiang pelungguh, sere mangkin, sere akhir, sere toaq dunie, sere lueq dengan ndeq tao bersyukur. Mun laeq tiang pelungguh zaman-zaman dulu, jelap tetao bersyukur, jamaah. Kediq ruen beras, kediq ruen pengaken, kediq ruen kepeng benang, laguq jelap tetao bersyukur. Endeng jamaah, mun laeq ndeq naraq dengan yaq buye lueq laloq teteh ruen nasi kandoq leq murin pawon. Mun mangkin silaq jamaah, bau kene bilang murin pawon taoq dengan teteh ruen nasi kan. Mun tiang pelungguh ruah-ruah saq hadir nike laeq silaq. Kemancen bau masak nasi, lalot pete obok-obok, obok-obok base? Bobok, lalot pete tereng, lalot pete kayu, lalot jojok ento jangkih. Tinggal sejojok leq jangkih, lalot penyalaan api. Kemancen nyale doang, kepelaq batun mate tejulu. Maten tiup. Maten lalot tiup. Kemancen bau masak nasi, wah lelah tetiup ruen jangkih nike, jamaah. Makaq-makaqan masak jamaah bini saq meriap kawih jangkih, mun araq ruen empiq. Napi basen? Empiq. Pade basen? Potong ruen empiq. Laguq silaq jamaah, mun wah tebimisan sie moaq idi gamaq kemai. Sai yaq teteh empiq laeq, timaq perlu tan potong-potong. Apalagi empiq tebimis siq sie, mun tesebur isiq aiq enyet, mu ya Allah tamo-kamo, sampe saraq daki lime tetuq wah idi gamaq kemai. Kanak mangkin jamaah, dengan nane mangkin jamaah, sai kenjaq ruen kelor empiq? Araq kelor empiq mangkin? Ndaq araq berempiq endah nasi mangkin. Karing lalo tecok, tecetek, mun masak. Mun laeq tiang pelungguh jamaah, timaq semenun dan kepelaq penentang tiang pelungguh lalo tiup ruen api, laguq nikmat daraq jari teteh-teteh syukur jok Allah Ta'ala. Mangkin selapuq dan tiang pelungguh molah jamaah. Nasi nyet doang nane ndeq kanggoq. Ndeq kanggoq, harus nasi anget doang. Meje kecer araq. Meje kekom araq. Ape endah araq? La ilaha illallah. Laguq sere molah manusie, sere kurang entan bersyukur, jamaah. Laeq tiang pelungguh mudiaq lalo natap mopoq jamaah. Oh, kokoh lain tejulu. Mun ndeqman dait ruen lengkoq, ndeqman dait kokoh, ndeqman mopoq jamaah. Tinggal saq mopoq nun ngelet, ruen kowoq popoqan nun ngelet, ruen tain batur. Laguq tiang pelungguh selalu bersyukur. Kanak-kanak laeq mun sugul ingah soleq sekolah, pelai lalo kedeq, lalo boyang tengkong, lalo bau gon, lalo jok tengaq bangket, lalo paleq kedit. Kanak laeq. Dengan kepeng, nu, pokokne nyampah doang tu, bangket lain kedeq. Mangkin jamaah, ruen bije jari mangkin, mun wah peler HP, kaling miaq lalo tedengah. Tadi beliangang kelalo tu, vaksin, sai kenjaq dengah. Mun siliq kanak mangkin, belian ongkat bacot nie. Betul. Mun tekeleng kanak mangkin nane, meleran badu makennya. Nah, isiq wah ruen zaman kurang lalo entan bersyukur. Maka yang pun tiraq ndeq lelah-lelah, ndeq putus-putus, tiraq siq para guru, para ustad, para kiai untuk terus bersyukur. Dengan-dengan saq genem bersyukur nike yang terlipat, yang tejarian jari dengan-dengan saq tame eleq kelompok al-muqarrabin, dengan-dengan saq rapet kance Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka entan saq masih bau bersyukur, ya bersyukur. Entan saq masih tao ucap syukur, ya bersyukur. Entan saq genem bersyukur, ya syukuri diriq entan saq genem bersyukur. Ndeq putus-putus jari syukur nike ya. Itulah manusia insan-insan yang terbaik. Salawat serta salam yang tidak lupa aturan untuk Kanjeng Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi saq kangen tunah tiang pelungguh. Nabi saq genem tangis tiang pelungguh. Nabi saq paling lueq ujian demi tiang pelungguh bait pelajaran leq Kanjeng Baginda Nabi. Peratur Ustaz saq baruq, endeng jamaah, ndeq naraq ruen ujian, ndeq naraq ruen musibah, ndeq naraq ruen cobaan saq araq eleq keirupan tiang pelungguh, kecuali selapuq ujian cobaan nike sampun teidap rasaq siq Kanjeng Baginda Nabi. Saq tiang pelungguh tebilin siq bije jari meninggal dunie, Kanjeng Baginda Nabi pituq bije karing sekeq muring ngantang jemaah. Tiang pelungguh tebilin siq dengan toaq ninggal dunie, baraq adiq-adiq tiang saq jari anak yatim. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendeqman lahir wah jari anak yatim. Teuji tiang pelungguh ngisi senine mate atau pasangan saq ninggal, beliau meninggal, istri yang paling beliau cintai adalah Sayyidah Khadijah. Teuji tiang pelungguh ngisi kekurangan ekonomi, Kanjeng Baginda Nabi sampun ndeq monyan ruen kukus, ndeq uwah ngelor telu jelo telu malem, isiq beliau nike kekurangan makanan dan ekonomi. Nabi saq ruen tetuji siq Allah Taala jamaah, sampun teidap rasaq isiq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu. Angkaq tiang pelungguh bersyukur doang. Mun tuah sabar, syukur leq ujian nike, enggaq leq kance bareng lemaq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu. Salah satunya juga kita banyak-banyak bersolawat, karena Rasulullah mengatakan, "Aqrabukum minni yaumal qiyamah aqrabukum shalah." Dengan saq paling rapet lemaq tokol kance tiang, pesen Nabi, dengan saq lueq-lueq sholat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Qudwah kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baraq ruen, Nabi saya akan tiang sampaikan adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopoq jelo jamaah, araq sahabat dateng ojok Kanjeng Baginda Nabi. Napi basen sahabat, "Ya Rasulullah, akhbirni." Eh, Kanjeng Baginda Nabi, baraq cerita. "Man huwa afdalun nas, wa ma huwa khairul a'malu indallah?" Eh, Rasulullah, baraq cerita, sai manusie saq paling bagus, dait ape ruen pegawean saq paling bagus, basen sahabat. Mun tejawab siq Kanjeng Baginda Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia adalah manusia saq lueq manfaat nuju manusia saq lain. Tiang pelungguh jamaah napi-napi jarin, napi-napi gelar, beduit, kondisi keadaan tekican siq Allah Taala memiliki kesempatan untuk menjadi insan yang terbaik. Saq jari guru, jadilah guru sebaik-baiknya. Saq jari ibu rumah tangga, jadilah ibu sebaik-baiknya. Yang jadi murid, yang jadi ustaz, yang jadi kiai, yang jadi polisi, yang jadi dokter, yang jadi tentara, yang jadi pilot dan lain-lain, semua nike memiliki kesempatan yang jari dengan saq paling manusia solah doang bau jari. Ndeq hanya harus jari tuan guru doang yang buat jari dengan solah. Ndeq harus jari ustaz kiai doang yang buat jari dengan solah. Laguq napi jaq ruen gelar tiang pelungguh nike bau jari manusia saq paling bagus dengan cara lueq manfaat ojok dengan la bimalika wa bi'ilmika wa bi'af'alika. Mun ndeq tao bermanfaat tiang pelungguh nike siq ilmu, bermanfaat isiq harte bende. Ndeq tao bermanfaat siq harte bende, bermanfaat isiq ruan pegawean. Tiang pelungguh mun bedoe ilmu, ballighuni walau ayah. Mun araq ruan ilmu, mun pirengan, mun dengah leq para guru, para tuan guru, sampean bareh oleq saling cerita, saling baraq. Nu mauq ngaji baruq, ni amalan-amalan teperentah ke baruq basah. Ballighuni walau ayah. Bermanfaat. Selama ilmu tiang pelungguh tekawih, teinget isiq batur, semeton jari saq mumbaraq, itu akan menjadi amal jariah. Bi'ilmika. Kemudian juga bi'amwalika. Mun ndeq tao isiq ilmu, isiq harte bende. Mun araq ruen kepeng benang tejamaah, nendeq leq jari tame joloang baduk doang. Laguq mun araq ruen pondok pesantren, dibangun majelis taklim, dibangun masjid, dibangun jalan yang sekiranya mendapatkan kemanfaatan bagi orang lain, lalu melepas itu. Nendeq komoq doang kepeng nike bermanfaat. Lalu nelon niatan dengan saq gene bersedekah, memberikan kemanfaatan isiq ruen harte bende. Wah tejanji siq Allah Taala pasti terumpuq. Ndeq tao siq ilmu, ndeq tao siq ruen harte bende. Nggih, tiang pelungguh misi awak. Tuan guru, tiang ndeq bedoe ilmu, ndeq bedoe harte bende, isiq ruen pegawean. Araq dengan gotong royong, lalu milu gotong royong. Naroq entah dia tao tolong semeton jari, tolong semeton jari. Ndeq bae pelit-pelit isiq ruen pegawean. Mun dengan laeq jamaah, mun semeton dengan pinaq bale, deket bale, segubuk-gubuk di semel ndeq monyan ruen loang irung. No ruen arti dari khairun nas anfa'uhum, jari dengan bermanfaat. Ruen pelajaran nike jamaah, mun bau jari dengan bermanfaat, tuntut. Mun bau jari dengan bermanfaat, beten. Sengaq sampun tesebut siq Kanjeng Baginda Nabi, manusia saq paling bagus adalah manusia saq lueq manfaat ojok dengan la lueq entan tao bermanfaat. Tiang pelungguh nike napi-napi jarin, jarin kesenine, solah-solah entan meriah. Bagus-bagus entan peragian, ruen kanduk, kanduk telen semame. Nike jari dengan bermanfaat. Lueq entan tao bermanfaat tiang pelungguh. Maka tiang pelungguh nike enget, mun araq entan bau tekawih, tekadu siq batur, serepeken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menjawab khairun nas anfa'uhum linnas, saq kedue, amalan saq paling bagus adalah idkhalus surur fi qalbil mukmin. Amalan saq paling bagus ndeq haji, amalan paling bagus ndeq sedekah, amalan saq paling bagus ndeq umrah, amalan saq paling bagus adalah idkhalus surur, tao-tao peseneng batur dengan-dengan beriman. Sekeq ya tao peseneng dengan beriman, beleq lalo pahale jamaah. Sebagian riwayat yang masyhur dikatakan bahwasanya Idkhalus surur fi qalbil mu'min khairu min ibadah sanah. Sekali dia tao peseneng dengan-dengan beriman nike, pahale maraq dengan beribadah setahun. Maka banyaklah berikan kebahagiaan. Bibit taoq bedait kance batur senyum cenges. Ndeq camut doang. Ni bedait kance mentoaq camut. Kembeq camut bedait kance mentoaq? Kembeq camut leq semame? Maka malam bermete uri. Kembeq camut dia mangkal dengan selae 50, 100 kembeq belanje. Aku masih kedoang situng sibeli lembain uri. Banyak memberikan kebahagiaan. Karena sesungguhnya qudwah tiang pelungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya memberikan kebahagiaan kepada manusia, melainkan beliau juga banyak memberikan kebahagiaan kepada makhluk seluruh alam. Berikan kebahagiaan dan kemanfaatan. Mun araq ruen ujian tiang pelungguh, mun araq ruen kesulitan tiang pelungguh, kembali tulah ke baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau nike wah lueq dan uji, wah lueq dan dicoba. Bayangan jamaah dirahmati Allah, Nabi sendeqman lahir, meninggal bapak. Setelah lahir Kanjeng Baginda Nabi, tebeng isiq inaq, ndeq mauq nyusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bahasa halus nyusu? Nyusu? Araq halusan. Mun kanak mangkin jaq mimiq base. Nyunyuq base. Nah, ampe saq base halus. Ndaq separan, doang guru belang, tao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum lahir diuji dengan ayahnya meninggal dunia. Setelah lahir, nggak sempat ridha'ah atau belum nyusu pada ibunya, kepetean, inaq susuan. Ternyata kata ulama jamaah, memang kebiasaan dengan Arab itu kalau araq kanak lahir, ya kepetean ibu susuan. Ternyata di dalam fikih endah, hukum syariat tiang pelungguh, saq wajib penyusu kanak nike adalah amaq. Sai wajib susuan kanak? Amaq, ndeq inaq. Ndeq tao nyusu leq amaq. Jari neng endeng-endeng jamaah bini, endeng-endeng, bau laraq ngadot-ngadot, ya. Saq aran penyusu kanak nike kewajiban amaq, ndeq kewajiban inaq. Mun araq inaq pesusu kanak, mauq pahale sunat beleq belaq. Sengaq saq penyusu kanak nike kewajiban amaq. Kanggo pegang inaq tu tao nyusu saq lain. Ya ampun, misal, ampure jamaah nggih. Misal sekire araq jamaah bini bedoe kanak kocet, baruq nganak. Muq kemalem jam 12, anak saq kocet kene aeq, aeq, saq amaqan kene auq, auq. Kire-kire jamaah bini mbe yang pejuluq? Anak. Bangun rage doang nike. Anu bangun rage doang. Tiang pelungguh lemaq, mun araq ruen bedoe bije, mun kekae nganak, anak saq kodeq kance saq toaq, pejuluq saq toaq juluq. Nah, hukum fikih nike. Ndeq paran kaq ngarang-ngarang. Sengaq saq mun penyusu kanak nike hukum sunat. Mun penyusu saq toaq nike hukum luar. Noh. Dengan bagus-bagus. La ilaha illallah. Lueq salaq jamaah. Ni nangis anak, nangis amaq. Lalu bejuluq anak. Jelaq. Belahan. No, saq toaq no, di nini ngoneq lalu nangis. Asal jamaah minum pecik irung dulu ni. La ilaha illallah. Pelih. Lueq dengan jamaah bini pelih leq bab nike. Misal jamaah baraq nike terjadi, laguq ndeq araq ye terjadi. Maksudne bekehan amaq ke kanak. Ben nie pinaq nu masih beserubuan. Oh, bagian laut dok ngaji, bagian daye dok ngaji, wi ape ni jamaah? Tebahas baraq nike. Penyusu juaq tuan guru ni. Pade setoeq, oh, ni. La ilaha illallah. Laguq jamaah ampure, ampure, agung-agung sinampure. Misal naraq terjadi baraq nike, nggih. Misal naraq dengan sejulu anak mu mate semamen gara-gara telah melet, maka tiang pelungguh ahli nerake. Sengaq saq kembe, wah pejulu sunat daripada wajib. Adeq pejulu. Laguq ndeq araq, wah silaq nggih. Araq barang nike, bekehan amaq kecek anak. Anu, terlalu. Nggih. Sebagai pemberitahuan. Jadi kebermanfaat tiang pelungguh tulak, tulak. Mbe jari bermanfaat tulak? Ojok ruen Kanjeng Baginda Nabi. Kehidupan yang baik tulak leman qudwah kehidupan Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, jamaah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis, "Al-haya'u minal iman," rawahul Bukhari. Teajah akhlak endah siq Kanjeng Baginda Nabi selain jari manusie terbagus, terbaik, itu tiang pelungguh jari dengan beriman harus bedoe sifat lile. Tiang pelungguh jari dengan beriman harus bedoe sifat lile malu. Ndeq kanggo songelan, ndeq kanggo kejengehan. Ni ndeq naraq lile malu. Jamaah laki, laki-laki harus memiliki rasa malu. Mbe ruen rasa malu teajah siq Kanjeng Baginda Nabi? Laeq sopoq jelo Kanjeng Baginda Nabi, jamaah, ketika taek Ka'bah, kesekitan ruen betis, sogol lembang kenyet Kanjeng Baginda Nabi. Mangkin jamaah laki ndeq betis doang sekitar. Lantong-lantong jengkun, lantong-lantong bosen, mun sembahyang kawih kereng doang, ndeq bekelambi. No. Tiang pelungguh harus memiliki rasa malu. Makanya rasa malu nike tebagi jari telu siq ulama, al-haya'u li nafsik, wal haya'u li ghairik, wal haya'u li rabbik. Rasa lile malu saq teajah siq Rasulullah nike tebagi jari telu. Lile ojok diri mesaq. Lile ojok ruen dengan lain. Saq ketelu lile ojok Neneq Kaji. Berembe care jaq lile leq diriq? Lile leq diriq jamaah, laeq leq alam malakut teketuan siq Allah Taala. Hal ana rabbukum, aku tu Neneq. Alastu rabbikum, aku, apakah aku tetu aku Neneq? Bala syahidna, umat tiang pelungguh. Tetu side Neneq base. Lile diriq saq wah bersyahadat Allah Taala Neneq, mangkin irup harus tetep taat ojok Allah Taala. Lile gitaq diriq saq tekican bernafas. Lile tekican diriq, tekican ruen nikmat-nikmat, laguq kurang entan tao bersyukur, kurang entan tao beribadah. Maka tiang pelungguh nike harus lile gitaq diriq. Lile gitaq diriq saq kurang amal. Lile gitaq diriq saq lemaq yaq nganjeng leq arepan Allah Taala fardan, fardan, mesaq-mesaq. Nike artin lile leq diriq mesaq. Lile saq kedue adalah li ghairika, adeq tao bedoe lile leq semeton jari, leq dengan lain. Ni separo jamaah bini kawen beli kereng putri kembar aji 900, laguq berutang. Kesolah telekung, inaq tuan tie, ni laguq ruen ali-ali, ruen kalong, rereh ruen kalong ali-ali, laguq beru. Ndeq, apik-apik jamaah. Lile leq dengan jamaah, ape yang muni tekene, ndeq yaq tajum, ndeq tolok. Ruen tie beli montor, ruen laguq ngeredit, ruen. Tie ruen kalong, ruen kereng, laguq berutang. Araqan tekawih kereng-kereng bedah tetampel jamaah, laguq ndeq beru. Daripade bedoe kelambi jubah telekung kereng londong, solah laguq beru. Lile leq dengan lain. Berembe care lile leq dengan lain endah jamaah? Tiang pelungguh jaga-jaga akhlak. Tao-tao beruni saq solah, tao beruni saq bagus. bertaamul, berhubungan kance manusie dengan care-care saq sopan. Ye tande ruen tiang pelungguh saq lile ojok dengan lain. Ye saq tesebut al-haya'u li ghairi. Saq ketelun, al-haya'u li rabbik, lile malu leq Allah Taala tiang pelungguh. Tiang pelungguh kelueqan ndeq araq lile jok Allah Taala. Mun lalo begawe jaq kepeaq gincu, jamaah. Kengoneq berjam, mbe ruen kelambi saq paling solah kawin lalo begawe, lalo nyokolah. Laguq mun giliran bedait kance Allah Taala jaq telepongan, betai kelikit. Beda saq bedah-bedah no. Menu juaq laki bini, laki apa? Jamaah laki dan bini. Araq doang kan, Pak? Berarti menunjukkan tiang pelungguh nike kurang antar bedoe lile jok seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyaklah malu, karena al-haya'u minal iman. Sungguhnya malu ini adalah bagian dari keimanan. Laeq jamaah. Araq aran Sayyidina Umar. Sai aran? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nike ketika jari Amirul Mukminin, jari raje, jari presiden. Ketika jari presiden, beliau jamaah ndeq doe ruen jubah pakaian apa. Mun araq ruen bedoe kepeng, langsung lalo serah jok dengan saq membutuhkan. Ndeq baraq pemerintah mangkin, pesugih diriq, belet mesaq kepeng no. Betul betul. Mun Sayyidina Umar laeq, mun Sayyidina Abu Bakar, ndeq uwah semel ya sebut ruen kepeng benar, melainkan disebarkan untuk kemanfaatan. Mangkin ye jangkar 300, 400 triliun, besi blak kepeng. Sayyidina Umar laeq jamaah, bukan hanya presiden leq Madinah, leq kota Arab, tetapi menjadi presiden seluruh kaum muslimin. Mun bedoen bije aran Abdullah ibnu Umar, sai pasengan? Abdullah ibnu Amar aran bije. Masih kodeq kayak Abdullah ibnu Umar. Mun ye bedah jubah. Nane jaq kaling jari presiden, no? Baruq kadus doang jari amaq, baraq ruen dengan lebaran doang, ruen bilang jelo. Bedah jubah jamaah. Maraq jaq kanak ape ni toloq siq batur, jubah kelambi, bedah jubah tie, bedah jubah tie. Mun nangis, kaye. Nangis Abdullah bin Umar nike pelai ojok amaq. Pelai ojok amaq, kaye amaq, bedah jubah, bedah jubah. Saran amaq jamaah. Saran angen toaq jamaah. Saran angen inaq amaq jamaah. Cuma ti jual awak, pokok saq keleq kanak. Muape ni Sayyidina Umar, Sayyidina Umar? Tadi endot julu, balu sida kepeng base. Lalu sigaq kepeng, mbe lain sigaq kepeng, to Baitul Mal aran. Dateng-dateng to Baitul Mal, mun nyigaq sigaq kepeng, mun ni nape ni tekene siq dengan saq jari jagaq kepeng nike, "Hal arafta annaka ta'isyu ghadan?" Tetu yakin yaq irup lemaq aru menu Umar, ni tekene. Mun yaq taoq yakin entah yaq masih irup lemaq aru jaq. Yaq pun yaq ben sigaq kepeng. Laguq lemaq gaji setaun, apa, bulan muri tu gede. Angkaq yakin kita diriq yaq masih irup lemaq aru ni. Ulile Sayyidina Umar jamaah jangkar nendeq bani tulak malik lalo sigaq kepeng. Tiang pelungguh, la ilaha illallah, mangkin araq aran Bank Mekar aran. Araq aran Bank Ngengkeng aran. Ape endah aran? Bank Rontok, macem aran, bank-bank. Ya, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ya, guru tiang pelungguh. Semoga beliau sehat walafiat. Salam, ahlan wa sahlan. No. Bekah baru pengajian. Hah? No, ruen Sayyidina Umar ya sigaq kepeng, ndeq semel jamaah. Mun adeq ruen bije saq bengkang, ruen jubah gorong beliangan jubah isiq bedoe sipat tiang pelungguh lueq dengan nine mangkin teseang siq semame, besiaq kance ipar, besiaq kance mentoan, gare-gare lueq lalo ton angkat utang. Sili repot. Gara-gara dan dengan beduit kereng putri kembar, mele beli putri kembar. Batur beli kulkas, mele beli kulkas, padahal dia naraq ke beduit rasa dia malu. Itulah Sayyidina Umar. Mbe ruen sifat malu tajah leq kalangan sayyidah para ummul mukminin. Araq sebinian Kanjeng Baginda Nabi pasengan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nike jamaah, ketika meninggal selakian, mun temakaman neto dalem balen, kalau temakam. Tiang pelungguh mun mate semame mele tekuburan dalem balen. Mele. Aneh jamaah lagi ndaraq beda tekangen. Mun Kanjeng Baginda Nabi laeq meninggal jamaah mun tekuburan to dalem balen. Ketika ninggal, meninggal semamen, meninggal amaan, tekuburan leq dalem balen. Ketika meninggal amaan, meninggal semamen, tekuburan leq dalem balen, banin bukaq jilbab. Banin bukaq aurat leq dalem balen, sengaq saq semamen kance amaan. Laguq ketika meninggal Sayyidina Umar, tepoloq to leq deket Kanjeng Baginda Nabi, diriwayatkan Sayyidah Aisyah nike, ndeq uah monyan, ruen bulun seuat leq dalem balen, isiq lile leq ruen Sayyidina Umar, saq ndeq ie keluarge padahal uah mate leq dalem kubur. Tiang pelungguh mangkin bedoe bije jari nine, bempar-empar bulun, lalun berondeng, lalun sporting, bareh bempar-empar, adiq-adiq saq nine. Dengan toaq saq bedoe bije jari nine. Suruq jagaq-jagaq aurat, leman kodeq ajah bekerudung, sengaq sesampun tebaraq siq Kanjeng Baginda Nabi, sale sekeq dengan nine saq teganteng siq rante lemaq leq api nerake, bulu saq tegantung siq api nerake, berkat siq bau dunie, ndeq uah tao jagaq aurat. No, ruen Sayyidah Aisyah siq lile jamaah. Mbe leman dateng leman lile, dateng nendah leman Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Bijen sekeq-sekeq Kanjeng Baginda Nabi. Nabi basen sopoq jelo, baraq ruen ie nangis ruen Fatimah Az-Zahra. Kembe susah Fatimah, unin teketuan. Ndeq susah siq mate, ndeq susah yaq tulak ojok Allah Taala. Samun susahan siq Fatimah Az-Zahra ketika mate, mun tebeden isiq kain kapan, mumonyan ruen lekok-lekok awak jamaah. Mangkin ruen manusie jamaah, mun lalo nyongkolan peloteq julu, peloteq muri. Tiang mun leq bagian Lombok Tengah, unin wayen bilang jelo dengan nyongkolan. Ni doang mule-mule niat lalo nyongkolan. Mun ruen manusie saq nyongkolan jamaah, oleq ngaji, wah lueq buk pahale, wah lueq buk pahale bace hadis, ceramah dan lain-lain. Mubareh lalo goleq muk macet siq dengan nyongkol. Wah, sopoq jelo oleq ngaji, soleh idap. Beleq pahale idap. Oleq-oleq ngaji, muk macet isiq dengan nyongkolan. Muakan ndeq naraq lile lalo tukang joget tu, ngebor ndeq julu. Ndeq ke andang julu jamaah, bareh muk lamper batur. Andang ke julu janupih, side begerapakan pahale. Unang ndeq ape, bejik-ejik, betul? La ilaha illallah. Ye, wah ruen manusie semakin akhir zaman, wah ndeq naraq lile naraq lile malu. Tiang pelungguh, jagaq-jagaq ruen sifat malu nike. Malu leq diriq tiang pelungguh saq yaq tulak ojok Allah Taala. Malu leq tiang pelungguh leq batur semeton jari, adeq bedoe sifat lile malu. Laguq basen ulama, enggaq taoq ndeq kanggo lile malu. Babut to'ah. Mun bab ketaatan, jaq ndeq kanggo lile malu. Mun araq dengan kene, "Eh, aku jaq lile kelalo ngaji, batu macam." Ndeq ie taoq saq lile nike leq perkare-perkare saq ndeq bagus. Lile gaweq maksiat, lile gaweq ruen, nggih kelalean. Mun lalo ngaji, lalo sembahyang, gaweq-gaweq kesolahan, jaq ndeq kanggo lile. Guru kelaeq aran Syekh Saifur Rahman. Napi basen al-haya'u fit ta'ah, mun araq dengan lile leq dalem ketaatan, dengan nike jahlun murakkab basen guru. Mun araq dengan lile gaweq kesolahan, berarti ie tegolongan jari dengan bodo belok. Bin bodo, bin belok. Endeq lile-lile, kembeq kanak bajang, ndeq araq beruang dan ngaji ndeq semal. Oh, berarti ie bodo belok. Kembeq ndeq taek ke masjid, kembeq ndeq berjamaah, ie lile, berarti bodo belok. Taoq tajah lile siq Kanjeng Baginda Nabi, eleq perkare-perkare saq lenge. Laguq mun perkare taat, jaq, tiang bareng-bareng songel. Songel besalam kance para tuan guru, songel mengkaji tokol paling julu, songel mun lalo berjamaah nike paling julu dateng, songel lalo lepas ruen besedekah, songel-songel eleq perkare kebaikan, hum, mereka adalah orang-orang minan najihin, dengan-dengan saq tegolong berhasil. Nah, semoga tiang pelungguh jamaah dirahmati Allah menjadi orang-orang yang berhasil. Amin ya rabbal alamin. Laguq araq mangkin jauq oleh-oleh nike jamaah. Nike mujoang kitab aran kitab I'anatut Talibin. Leq dalem kitab nike, lemaq tiang pelungguh mun araq ruen mate inaq. Mate amaq, mate semeton jari, ternyate leq kitab I'anatut Talibin bab sholat alal mayit nike, tebasean lemaq mun lalo ojok kubur, tinggal saq tekuburan mayit nike, lalo bait kerepuk, lalo bait tanaq. Mun berembe entan, aqra alaihi, bacean leq tanaq nike, surah Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr. Bace Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr sampai akhir. Pire kali? Pituq kali. Bacen pituq kali leq tanaq nike, muq bebes. Bebes leq atas kubur, basen leq kitab nike, bagi dengan saq gaweq ruen amalan nike, dengan leq dalem kubur nike ndeq miaq tekenaq, ndeq miaq bau bakal isiq ruen azab kubur. Wah, dengah pirengan nike? Lemaq aru, lemaq aru. Saq wah mate dengan toaq, saq wah mate semeton jari, lupaq gaweq amalan nike. Lemaq aru atau lemaq Jumat, mun bareng-bareng lalo ojok kubur, gaweq nike. Lalo demak telepoken, bacean, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Bace pituq kali, tiup, muq bebes kubur nike. Base ulama leq kitab nike, dengan saq leq dalem kubur, ndeq miaq bakal isiq azab kubur. Semoga amalan nike, mun ndeq percaye buka kitab I'anatut Talibin, jemaah. Insyaallah, mudahan saq napi sampean baru sebagai ilmu yang barokah. Adeq tekican tiang pelungguh endah, nggih, napi saq mut gaweq jelo mangkin nike terhitung sebagai amal ibadah, dan semoga tiang pelungguh meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin.